Halleluiah. Amen. Tuni tana khatvei Davar Eisi min tawh na khut taklam uh leng kik ung. I biak Topan mimal khat sim a ding a thakin thupha piaksak ta hen. Amen. Tuni tan kikup ding Lai Siangtho Late 118 sung tungtawnin kikup dingin na teel hang. Lai Siangtho mun teng sim pah ning. Late 118, tang 20na. Hih pen Topa kongpi ahi hi. Thuman mi bek hih kongpi ah lut ding hi. 118:22 ah, inn lamte in a nilkhiat suang pen innkiu suangbulpi suak khin ta hi. 118:23 ah, hih pen Topa nasep hi a, eite mit ah lamdang hi. 118:24 ah, hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdam i kipak ding hi, ci ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i bulphuh ding, hih pen Topa kongpi ahi hi, ci ahi hi. Tua hi ciang tuni i bulphuh ding bang hisak ding hiam cih leh kongpi ci hi ci. Tua in ah hih kongpi cih tawh kisai in ah Johan laikhak sungah, Lungdamna Johan sungah, Topa Jesu in amah mah in na kigen a, Johan a lian 10 a neu 1 ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Jesu in a man takin ci lehang, tuukulh kongpi ah lut loin mundang panin kah in a lut mite pen a guta a buluh ahi hi, ci hi. Bang gen nuam hiam cih leh, Late sung hih pen Topa kongpi ahi hi, thuman mi bek lut ding ci in ah. Tua in ah tua kongpi i cih bang Topa Jesu in ah, Jesu in a man tak a kong ci in ah, tuukulh kongpi ah lut loin mundang panin kah in a lut mite guta buluh ci ahi a. Tua hi ciangin amah le amah tuukulh kongpi kici. Tua hi ciang tua tuukulh kongpi tawn lo ah a lut sawm mite guta buluh ci ahih ciangin bang etsakna hiam cih leh, tua in ah amah lo in ah vantung gam tun sawmte guta buluh cihna ahi hi. Nunglam i gen ngei a, tua in ah biakna makai pawlkhat in ah Khristian ahi lo tawh vantung tung thei ding hi cihte pawl, ahih kei leh Jesu tektek lo tawh vantung tung thei ding cih pen huaiham vai hi cih khawng thu um mi Khristian a kicite sung pan i gen ngei, a kigen ngei, i zak ngei thu a om ahi hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah, kei pen tuukulh kongpi ka hi, kei hong tawn lo in kuamah in ah, kei hong tawn lo a pai mite pen guta buluhte a cih mah bang tuni in ah Jesu lo tua in ah tuni in ah vantung gam tun sawmna pen tuni in ah khelhna lianpi, tua in ah guta buluh cihna ahi hi. Tua ahih man hih thu i gen ciangin ah, bang um hiam cih leh tu laitakin ah i sanggam Israel-te thu mah gen zel lang. Bang hang amaute in ah hih Jesu sang lo hiam cih leh amau lamet Messiah ahih lam tel lo ahih tak ciang tuni in ah amaute in ah tua sang zo lo ahih tak ciang amau a ding bangin ci ni ci leng pen tua Jesu sang zo lo ahih ciang Jesu lo tawh amaute in ah vantung gam thute na lamen uh ahih ciang amau bangin leh guta buluh vantung tawh kisai thei lo mite ahihna kilang. Tua leh den ah 118:20na, a tang nihna sin bang ci, thuman mi bek tua kongpi ah lut thei ding ci. Tua in ah thuman mi i cih kua hiam cih leh Rom a lian 3 a neu 28 ah, mi khatpeuh in midik ahih kei leh thuman mi a suah theihna pen thukham zuihna hang hi lo in ah Jesu a upna hang hi na ci hi. Tua ahih manin ah hih Topa kongpi a kici sungah a lut thei ding mite thuman mi bek a na cih tak ciangin ah Topa Jesu i Johan sung a na gen tawh hong kituak Topa in ah tua in tua kongpi a lut thei ding thuman mi a cih kua hiam cih leh tua in ah gamtatnate a suang hi lo, tua in ah Pasian hehpihna Jesu Khazih suana nei a muanna a nei mite in ah tua in tua kongpi a lut thei ding cihna Jesu lo tawh vantung gam tun theihna om lo cihnopna hi hi. Tua in ah a zom a en suk kik lehang 118:22na ah inn lamte in a nilkhiat suang pen innkiu bulpi suak khin ta ci mate. Tua in ah Late sungah kamsanna tawh a ki-at ahi a, tua inn lamte in a nilkhiat suang innkiu suak, innkiu suang bulpi suak a cih ciang bang hiam cih leh Tua in ah tua inn lamte a nilkhiat suang cih pen Topa Jesu a mipihte in ah a nilkhiat ding thu a na gen ahi a. Tua ahih man Jesu in a mipihte nilkhiatna a thuak ahi a. Ahi hang a nungsang ciang innkiu suang pia hi. Pawlpi lutangin a hong pian nang thu. Tua in ah thuciam lui hun lai in ah kamsanna tawh in ah Topa in a na pulak ahihna kimu thei hi. Ahih manin tuni in ah hih Jesu lo tawh vantung gam tun theih nang lampi om lo hi cih pen hih in ah khatvei hong kipsak kik ahi hi. Hi in ah 118, 23 ah i et suk beh ciang ah bang ci hiam cih leh, hih pen Topa nasepna hi a, eite mit ah lamdang hi ci mah tawh. Tua hi ciang hih pen Topa nasep ahihna, tua in ah eite mit ah lamdang. Bang hang hiam cih leh hih in ah Pasian bek mah in hih vantung gam tun theih nang lampi a bawl thei Pasian bek ahi a. Tua ahih manin ah tua Pasian i vaihawm ahi Jesu Khazih tungtawn lo si in ah vantung gam i lamet leh tuni in ah guta buluh Topa Jesu mahmah a na ci ahi a. Tua ahih man tuni tua Jesu hang bek tawh eite in ah Pasian kiang a tung thei ding hi. Tuni in ah tua i tot ding lampi kongpi a kici ahi hi. Tuni in ah hih Jesu Khazih kongpi ahi Jesu tungtawn in ah tuni in ah Pasian kiang a tung thei kim ding mimal khat sim Topa in thupha piaksak ta hen. Lungdam. Amen.